Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, hmo no ces ua cov qeej tiav tag muab ziab ib hnub no qhuav qhuav lawm na, zoo nkauj tshaj plaws li. Los muab tsom tsom li no rau nej saib os, yog nej leej twg ho nyiam raug no ces pab kuv yuav na, zoo nkauj tshaj plaws li. Yog cov me nyuam qeej uas nim no dai rau hauv tsheb los yog tias yus muaj tsev zoo zoo es yus yuav coj mus dai rau tim tej phab ntsa, khuam rau tim tej phab ntsa na, zoo nkauj tiag tiag. Ib rab 50 txhiab nyiaj Nplog xwb os, 50 txhiab nyiaj kib xwb na, zoo nkaus li rab qeej tiag tiag. Tseem muaj lub tsawb muaj lub thi no tib si na. Rab no tsis tau qhov zoo, tsawb muaj lub thi zoo nkauj. Tus ntoo ntawm no yog tus ntoo kuab hma na, cov no na. Rab no yog tus ntoo kuab hma, yog cov no tsis zoo tshua li na, tus ntoo no. Tab sis rab ntawm no no mas nws ib nyuag kim zog lawm. Rab no mus rau rab no, los rau rab no, cov no yog peb rab no yog tus ntoo kuab hma na. Tus ntoo kuab hma uas lawv ua ua hleb zoo zoo li na. No mas ib nyuag kim zog lawm, ho cov toj no yog maib duj nrog rau ntoo lwm yam os, tab sis yeej yog maib duj ntau xwb na. Zoo nkauj tag zog, cov muaj tsheb zoo zoo ces yuav coj mus dai rau hauv tsheb na. Kuv tseem muab dai hlaws ntawm no los rau qhov no ces ua lub khawb no khuam dai dai vias li no rau hauv tsheb. Los yog hais tias koj muaj phab phab ntsa zoo zoo ces koj muaj ib tug ntsia thawm ntsia ces koj ntsia rau ntawm no ces koj coj mus khuam li no rau tim tej phab ntsa na. Tseem dai ib ntwg hlaws rau qhov no, ib ntwg hlaws rau saum no. Ob, zoo nkauj kawg ib tsoom phooj ywg, nej leej twg nyiam raug ces pab kuv yuav na. Zoo nkauj xwb. Thooj nkaus rab qeej tiag tiag na. Txawj ua ua lawm zoo nkauj dhau. Cas tsis txawv rab qeej ib qho li los. Cov no ces tag nrho ua nyuaj tshaj plaws ces yog lub thi no xwb na, lub no yog lub txiav nyuaj tshaj plaws thiab dhau nyuaj tshaj plaws li na. Peb rab tuaj no yog cov ntoo kuab hma zoo tshua, zoo tshua thiab nws tseem zoo ua pov haum thiab. Koj xav khaws cov ntoo kuab hma ntawd ua tshuaj rau hauv koj tej tsheb los yog hauv koj tej vaj tej tsev ua tshuaj na ces koj yuav kaum kiag yam ntoo los nws kuj tsis zoo nkauj rau koj, ho koj muab ua lwm yam los nws tsis zoo ces muab ua peb Hmoob rab qeej li no na, coj mus dai ib qho nws zoo nkauj thiab qhov tuaj nws zoo tshuaj zoo pov haum thiab. Zoo nkauj tiag tiag, yog kuv muaj ib lub tsheb zoo nkauj ntshe kuv yuav rab no li lawm. Cov phooj ywg, lam muab tsom tsom li no rau nej saib os, yog nej leej twg ho nyiam raug no los sau ntawv rau kuv los yog hu rau kuv na, es tuaj pab kuv yuav thiab os, zoo nkauj kawg nkaus li.